бұл қалай болады екен түшін? Апам ренжіп қаса ше? Ой, мен үлгірмеймін да о. Күлпашқа ма? Мақыл, мақыл. Мақыл. Әй, не дейді махаббатың? Күлпаш, түшін бармес па, ә? Сол қонақтарды өзіміздің жаңа үйге күте салайық та дейді ғой. Әшінді да осы ремонттарың бітіп қалды. Әбіз өсіндер біздің үйде кетпесіндер ма үйлеріңе? Оның айтмаған осы, жаңан күштіғы бәріміз бірге тұрған. Оның үшін үшіндер бізді еншімізді беріп, әдемілеп, бейті дорожка жайып, торжествені шығарып салмайсыздар ма? О, күйтірк, тәмесінің дамбалдайын қарай бұр. Еншілерің әнә қонайды бер жіберек та? Жынды. Беретін мал жоқ бәрібір. Құшы? Ауылым алтын бесігім, досым ауылды қатты сағындым. Маладесе досыме. Не? Жауап жассын қызы не? Әйеліңде жауап жас. Бұл сонда не ма? Орыс па жоқ әлде американ кі ма? Досым европейка. Бірге Америкада оқығамыз. Европейка ма? Вообще қазақша ноу ма сонда? Жоқ, қазақша біледі, 7-8 сөзді ғана біледі. 7-8 сөз біле ма? Ой, тағы бір-екі сөз қосса Балғынбекпен айтсайын деп тұрген ғой. Балғынбек деген кім? Біздің елдің ақыны ол Балғынбек деген. Айтпақшы, класыстармен бар ғой? Сен келген құрметін, ой, түркіреп тұрып, джин алып бір 30 жасайын деп атыр ғой. Марат та келе ма? Марат келеді, келеді ғой Марат. Бәрі келеді. Жақсы, жақсы. Өте жақсы ағалы екен мен үшін, досым. Рахмет сендерге. Апа, ренжіп қалмайды екен. Үйіңе күткеніңе ме қонақты? Қуанбаса ренжімейді апам қайта. Сен маған көмектесесің ғой, ә? Көмектесем, көмектесем айымдан ба. Апам да Наконайда бәріміз барамыз. Я? Көрек та бізді американцтердің қалай жүретін. Онысы дайналайын ау. Сендердің үйлерінде бір ай жатамыз ау деп шештік біз бәріміз. Апам да Наконай үшеміз. Рас па? Я? Сүйдіңдер үшін бәріміз сол жақты тұра берекші бірге. Ай, қайдам, қайдам. Үш күннен кейін көзің аларып шығатын сияқты ғой. Жоқ шын, менде. Көреміз, көреміз. Күшті ғой бәріміз тұрсақ же. Мына төрт қабаттап шы. Енді жыртылмайтындай етіп тіктім ғой енді. Мына енді қайда мен? Осы Наконайдың бар ғой бүткіл шалбарларының аусы өгіледі де жүреді. Жаны бардың желі бар. Жынды десеші. Мынаның сонда да шы. Жаның шыққырдың желі көп қой бұл. Ай, келдіңдер ме? Амансыз, апа. Ой, амансың, баңялайын. Қалай жағдайыңыз қалай? Сен әлгі жан доспысың? Дәл өзі, дәл өзі. Ой, жарығым ау. Қалай, амансыздар ма? Қалай, жағдайлар жақсы ма? Жақсы, жақсы. Айда алайын, келе ғой, келе ғой, келе ғой. Әй, баяғы дауылда жүргенде қап-қара балы едің. Қазір қызарып кеткенсің бі, шашың әдейін қып-қызыл. Шетелге кетем деп сап-сары боқ көтіп тұрды. Сағыныштан сарғайғанда. Келеді. Сәлем Голливуда демедің ба? Сәлем қалайсыздар ма? Қызы бала, амансыздар ма? Амансыздар, өздеріңіз қалайсыздар, амансыздар. Шүкір Аллаға шүкір. Бізді қойш, елдеміз қой, сен қой, сонау шетте жүргін. Бұл келіндеріңіз, есімі Анжелика. Керемет, керемет. Сәлеметсіздер. Welcome. Hello. Сәлем бермейді ма? Әй, нең бар? Бұларда сәлем, со hello болды со сәлем. Жақсы екен, е? Апа, бізде күн дазанмен тон қая бермей біте салайықшы. Қой, үйге кіріңіздер. Үйге кірейік. Үйге болмайды. Әлі жүрсің бе тауық соймай? Oh my god, you're beautiful. This chicken is him. So, I like them. Не деп атыр? Мұна тауық сені кеме дейді. Бұлда тауық жақсы көреді. Наконайды ғар жақ бер жаң екен да. Будущий кипси. Ай, үйгі көрек. Келді. Қандың ба Наконай ғын ау? Наконай ма? Наконай ғын ау? Наконай. Ассаларек, қолайсын. Кім өзгірмепсің ба? Осының өзгір тамат, сол кей қалды.
Ана, үйгө кирейк, ай. Чүрүңдөр, чүрүңдөр, үйгө кирейк. Кириңдер, кириңдер, мен. Чүрүңдөр. Шаяп кирип. Айналайын. Чүр. Болду. Ойбай, американистерди кадимге адам экен го, я. Аты ким экен? Таанымадың ба, жандос кой? Ой, жандосто нем бар? Ана катын айтам. А, ким? Ким деп айтсаң? Барганы бир. Атсы. Анжелика, Анжелика, Анжелина ма, Анжелина ма, Анжела ма, бир бале. Сондай. Анжела. Я, я, я. Эх, Анжела, Анжела. Устини не айтасыз, бирөөдүн катынына кашык боласың да жүрөсүң. Өзүң деп бир вкусуң жок па? Тапсай бир кызды. Сен де үйлөнсө үстүп жүрсө ар кимдин катынына армандай бермей. Эй, энди 1-2 жыл үйлөнбөсөң бойдактыктын символу боласың энди сен. Отурмак түгүл жатасың плотуна. Мына экөөң бирок экөөң вкустарың бир экен. Таухообразный адамдар. Сагдар аны табын. Анжела үшін сойуға болады. Вы тоже любите животных? Да, я люблю. А что вы будете с ней делать? Купать? А, ты русский знаешь? Чуть-чуть. Халай түсіндірсен болады. Бж-бж, гриль. Что такое бж-бж? Кушать, кушать, ням-ням-ням. Резет, резет. No, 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 no. Нельзя. Это животное, нельзя. Почему? Ой, бір тауық сой алмай әлі отсың ба? Бір жыл сой алатын уақыт болды ғой. Сой сай тез-тез. Анжела рұқсат бермей отыр ғой. Неге? Ойбай. Не надо да дейді? Эй, сонау Америкадан келгенде сойайын деп жатқандар осы тауық па деп ренжіп жатқан шығар. Ой, бой. Нет, это Анжела, мы сейчас это пушаем, чуть-чуть покушаем, вечером баран зарежем. No, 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 no. Это животное, это незаконно. Ой, бай, бізде шошқадан басқасының бәрі законно. Мына сенің бір подругаң бар еді ғой, ет жемейтін. Сол сияқты бәле шығарма ол. Ветеринка. А қой, бұған тауықты сойғанымызды көрсетпей ақ қояйық іштеңені. Бәле болып жүрер. Все, это, Анжела, это резать не будем, баран тоже резать не будем. Все, картошка, пьяз резать будем. Овощи, ешьте. Да, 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 да. Да, пойдем, лук резать. Давайте сыграем игру. Давайте, давайте. Крокодил. Ю? Крокодил. Ой, без голода, крокодил жоқ. У нас нет крокодилов, у нас корова, баран, no, no, no. Покажу. Ага. Что это? Наконай, ты кушаешь ватума? Наконай! No, no. Заяц? Yes, yes. Заяц, заяц. Теперь ты. Нет, нет, кадр. Yeah. Так. О. Таптың ба? Мұқтыбай жезде! Кетші, алқас жезден пихат ете білмей әршілге. Качегар жезден кімге керек? Жануар бұл, жануар. Ебай, ішіп алған кезде сүйтеді ғой көкірек ұндырып. Мен еркекпін деп. Мен ашық айтып тұрмын ба? Это Ким Конг. Да, да, да! Молодец, Анжела нашла! Мен, мен, давай мен енді. Сен тапқан жоқсың ғой? Жасыр болды. Мен жасырам. Курица. Бірден тауып қойдық ғой. Ебай, мен жасыр бүлгірген жоқпын да, алло. Это еще не, это сейчас еще начала. Это его лицо же. Айтсай, мен жасыр. Это Сталин? Нет, не Сталин. Амантай қажы. Жоқ. Кинодағы Мехметің емес пе? Жоқ. Любит, не любит. Любит, не любит. Любит, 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 любит. Эх, Анжела. Осындай әйелің болса ғой. Он бәрін танисындар да, еще ол әлі тірі. Тойдық дей салайықшы. Это, сити скажем, да? Пусть скажет. Сити, сити, скажи. Давай. Точно сити? Да. Таппандар. Шаншадағы жүз бағай. Бәле, ойламай қош сен.
кайфты көрді. Оны Америкада ешкім танымайды ғой, мына қайдан біледі енді? Oh, thank you. Thank you. Красиво. Да, красиво. Зеркало есть? Вот там, это кухня, как кыргенский зеркало. Спасибо. Ой, пармай, наконай. Оңбаған екенсіңші. Қанша жыл болды келін болып жүргенімізге. Бір шөп сыйлаған жоқсың ғой бізге. Соны айтам. Гүлдің бәрін мынан басына жиіп беріпсің тегі. Сендерге шөп түгіл саман да жоқ. Бәле саған. Жылау. Айнаға қарап рахаттанып тұрғаны. Жәмен шөп байласа да болады ғой бізге. Күйтір, екі. Кетші бар, индейсі қысамай. Тасташы құрсын. Қой, кеттік. Маған да істеп берсін де, құрпаш. Кетші, не істейсің? Орамал мұрын. Қоша бірақ, орамалдан жақсы шығы. Как вам, Ваул? Хорошо. Нравится? Yes, thank you. Это что? А, курт кой? Что такое курт? Орысша қалай айтатын? Курт! А, вот. Казахский Рафаэлло. Попробуешь? Ну... Не стесняйся. Вкусно. No, thank you. Вы Америка, да? Здесь? Да. Классно. А Америка на улице Ваннам видел? No. Ваннам не видел? No. Шварценеггер? No. Хотя бы на магазине продукты не видел? No, no, no. Ты точно Америка? Yes. Если Америка родился, ты надо будет видеть. No. Анжела, Анжела. А, так говоришь, да? Да, да, я тебе качаю. Сегодня, да? О, сегодня. Жандос, да? У вас запах. Жандос. Подарил, да? Yes. А? Да, да. Можно купить билет на Жандос? Зачем? Аэропорт. Зачем? Жандос, ты останься. Я тебе каждый день качаю. Договорились? No. Вот, классный запах. Эх, Анжела, Анжела.